Amici ed amiche in ascolto, benvenuti a questo nuovo appuntamento con la Cazzomatic, la regina delle televendite. Questa sera un nuovo lotto a sole 100.000 lire. Pensate un po', porterete a casa un servizio di piatti da 48 in oro zecchino, un servizio di posate da 36 e un servizio di bicchieri da 24. Il tutto a 100.000 lire. Ed inoltre un videoregistratore, un televisore, una lavatrice, una lavastoviglie, due bacchette per una bacchetta Malboro, noce, nucelle e castagne furnate, il tutto a 100.000 lire. I telefoni impazziscono, le nostre ragazze vi attendono a telefono perché quando tutto va male non pesce male lo facile, perché te non esiste tanto e la bucciacca che ti scorre. Telefonate, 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 stasera sono uscito pazzo. Alle prime 60 telefonate regalerò anche una Ferrari testa rossa. Se non volete la Ferrari vi darò solo la testa rossa, con mia capocchia e stu cazzo. A quante telefonate siamo? Ora, una. E chi è? Mia madre. Mamma, ma dacci detto tante volte, quando faccio la trasmissione non mi scasso cazzo. E a voi, a voi che mi seguite da casa, per 100.000 lire, chi sfacci indietro sull'anno in più, ma volessi pigliare un poco culo. A chi sa anche chi mi è morto? Monica! Eh, telefonista Monica, quello che si sa, vieni qua! Pigliami il logo, che mi ha fatto un buchino a sfugò. Sta gente è un ma per 100.000 lire, ma volessi vorrei pure un buchino in diretta. Io metto in culo, ma scass, e scass, e scass, e telecamere che li buchini e sono vostri che mi Sta gente è monnezza.